Aduh, hilang bola dong. Cek bensin dulu ah. Tuh. Tinggal trip bensin gua. Beli bensin dulu ah. Buat besok. Kalau Menjala ikan, ikannya di jala di tengah muara. Setiap hari mencari makan, makannya dicari, menjual suara. Caca Marica, Caca Marica, Caca. Segini masang masang tapi awang-awangan. Berarti ini gue jalannya pinjem motor. Siap motor siapa yang gue pinjemin ya? Takut orang masang tembus. Siapa ya pinjem motor ya jam segini nih? Lama banget ini ada yang pisan lagi. Hey, hey! Stop, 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 stop. Matiin, matiin, matiin. Kenapa? Pinjam motor ya? Mau kemana? Mau masang ini, males banget jalan gua. Emang jauh? Jauh, mau kemana emang? Mau tadi mau beli bensin. Udah, udah, gue ngisi, gue ngisi. Gue ngisi, gue ngisi ya. Yaudah ntar full ya izinnya. Ya, gue isin full pokoknya mah. Ya, awas buru, buru buru. izin biar Iya. besok kan nih. Siap, siap. Undangan. Pokoknya oke, deal, deal, deal. Siap. Duitnya mana duitnya? Ya ada yang mau make, gue suruh ngeluarin duit. Iya kan gue cuma ngisin doang, Ling. Buru, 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 buru. Ah, kena juga dah gua dah. Nih, Buru, buru. full ya. Iya, gue isin full. Nang, ini motor susah amat sih stop kontaknya. Oh, Ah. belum kenal. Ya, ya. Ya. Ah, baru gua ngisiin bensin motor buat besok kondangan. Pakai juga. Ah, aku pulang lah. Weh. Baru gua mau ke pom. Lu cegat bae sama si Cang. Ya. Seger bener ini. Ngapain mamang gua nelpon? Ya bang, ada apa? Maranin duit? Duit apaan? Oh, ya, sekarang. Siap, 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 siap. Oke, oke. Tungguin situ ya di rumah ya. Saya OTW nih. Enak bener maranin duit mah, seger. Bang Juling dari mana? Dari depan lu mana, Bro? Ini kita mau nemuin Bang Juling. Ada apa ya? Minta tolong dianterin saya Dari kemana? ke rumah mamang saya. Oh, ada apa ini? Tadi saya ditelepon suruh maranin duit sama mamang saya. Oh, yaudah ntar ya. Soalnya motor Bang Juling udah dipakai sama temen. Ntar ke rumah ya, saya tungguin ya. Oh, yaudah. Udah terus sana ya. Oke. Pinjem, ada yang pinjem lagi motor, ada yang mau dianterin. Udah lah. Lama banget. Si berapa dianterin? Kan lumayan tuh. Oh, si bro dapat duit dari mamangnya. Gua masih kebagian. Gua tungguin dulu sebelum TV. Ah, santai dulu ah. Sambil nunggu bocah. Aduh, apaan ini? Kurang bagus nih filmnya malam ini nih. Jangan sampai be. Si bre nyamper kemari, si Icang belum pulang. Keburu gua. Orang dapat job. Tapi belum ada suara aja nih motor dianterin. Eh deh, lama amat nih bocah ya. Mudah-mudahan Bang Juling bisa yang nganterin gua, suruh maranin duit ini. Tenang buat beli kopi mama rokok, kebagian ntar seperak dua perak mah. Aduh. Pas banget ada lu, bro. Kenapa, Cang? Gua nitip motor ya. Nitip motor lu mana emang lu? Boleh sebut gua, bro. Nitip, nitip, nitip. Lah, motor ditinggalin. Nah, kebetulan nih motor gua kempesin nih, emang dari kemarin gua dendam sama dia nih. Eh, tuh bocah lama amat ya. Waduh, udah sudut gua. Rokok sampai tinggal segini. Lu nongol-nongol juga. Ah, gua ke rumah si Brew dulu ah. Ngabarin. Si Ceng. Aduh. Ya. Emang enak lu, Cang, lu, gua kerjain lu, Cang, lu. Dari kemarin gua gedek sama si Cang. Sekarang gua banyak gua kempesin lu. Mampus lu, Cang, mampus, mampus Cang lu. Kenapa itu aja ini? Enak itu kalau ngacong. Eh, lagi nungguin. Iya, Bang Juling nih. Ini motor udah di sini. Oh, tadi si Cang nitipin ke saya. Iya, Cang. Iya. Ya udah ya, kita ganti baju dulu ya. Oh iya dah. Ya, si Cang gimana urusannya sih? Minjem motor sama mama gua, ditaruhnya di mari. Cuma nungguin di sono. Si bro kan mau minjem motor, mau ngambil duit sama mamangnya. Eh, kodok. Ling, ya elah, Di perasaan mana gua baru lo? minjem bentar. Ini motor naruh di sini, dorong Iya. didorong orang. Nggak apa-apa, udah gue titipin sama si Bro. Bro mana nih? Di dalam ganti baju. Ini makasih ya motor ya. Oh, iya udah udah. gue habisin bensin. Ayo Ayo kembali kembali aja aja deh. Besok. Lagi, Oke. baik, gua makasih ya. Ya. Cang, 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 motor lu tinggalin. Lah, bukan motor gue itu mah, Bro. No, motor Bang Juling. Gue minjem gue tadi buat pasang togel. Apaan motor Bang Juling? Emang Bang ini motor abang, Bang? Lah, emang motor gue nih, mah. Emang ngapain? Saya pikir motor si Icang, banyak saya kempesin tadi. Lah bujuk, kalau lo kempesin kita mau bagaimana mau berangkatnya ini? Kan gue mau nganterin lo ke rumah mamang lo ngambil duit. Tadi dia nitip ke saya, Bang, saya pikir motor dia. Ya begini, sekarang lo ambil kompa dah. Lo kompa dulu, lo anterin ke rumah gua. Nah, Ya. ya. Udah ya. Kena lagi baik gua. Apes, apes. Apes, apes. Ngerjain si Icang, kena lagi gua. Lah, parah bener gua. Duh, duh, duh. Kempes lagi, dorong motor. Ya. Parah bener dah.